မဟာသမယသုတ်တော်ကြီးများကို မရွတ်ဖတ်သေးခင်၊ မပူဇော်သေးခင် ဒဏ္ဍသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့်ဂါထာတော်ကြီးဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော် သစ္စာပြု မေတ္တာပို့ ဆုတောင်းပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ရိုသေစွာ ယုံကြည်စွာဖြင့် နာကြားကြပါကုန်။ Arahaṃ bhiyyantajayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhupatamaṃ yamekaṃ duggataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo bhagavā အရှင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ကမ္ဘာ သတ္တ သာ သာတိကာနိ ကမ္ဘာ တသိန်းအလွန်ရှိကုန်သော cattāri သင်္ချေ ယာနိ လေးသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး သမဋ္ဌိန္ဒ ပါရမီ ယော စ အမျှ 30 သော ပါရမီတော်တို့ကို၎င်း၊ တိဿော စရိယာ ယော စ စရိယာသုံးပါးတို့ကို၎င်း၊ ပိဉ္စမဟာပရိစ္ဆာကေ စ စုညင်ကြီးငါးပါးတို့ကို၎င်း၊ ပုရိတွာန မဆုတ်မနစ်ဖြစ်ခြင်းတော်မူခဲ့ခြင်းကြောင့် သမ္မာသမ္ဗောဓိ အရဟတ္တမဂ်ဉာဏ် သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သို့ ပတ်တော်ဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Arahaṃ လွန်ကဲထူးမြတ်သော သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ မုတ္တိဂုဏ်၊ မုတ္တိညာဏဒဿနဂုဏ်တော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသောကြောင့် လူနတ်ဗြဟ္မာလုံးစုံသော သတ္တဝါပေါင်းတို့၏ ပူဇော်ထူကို ခံယူတော်မူထိုက်ပါပေထသော ဘိယန္တဇယံ တွင်ပါရန်နှစ်တန်းကိုလည်း အောင်မြင်တော်မူပြီးထသော သုဂတံ ကောင်းသောစကားကိုလည်း မြွက်ဆိုတော်မူပါပေထသော အမိတံ မနှိုင်းယှဉ်အပ် မနှိုင်းယှဉ်နိုင်ကောင်းသော ဒသဗလဉာဏ် စတုဝေသာရိဇဉာဏ် ဣန္ဒြိယပရောပရိယတ္တိဉာဏ် အာသယနုသယဉာဏ်တော်တို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပါပေထသော ဝိရဇံ ရာဂစာသား ကိလေသာမျိုးများ ကင်းဝေးတော်မူပြီးထသော လလိတံ ယောက်ျားမြတ်တို့၏ လက္ခဏာတော်ကြီးငယ် အသွဲသွဲတို့ဖြင့် တင့်တယ်တော်မူပြီးထသော အတုလံ သီလသမာဓိပညာစသော ဂုဏ်ထူးဝိသေသတို့ဖြင့် လောက၌ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်နှင့်မျှလည်း တူတော်မမူပါပေထသော စရဏံ အကျင့်စရဏာတို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပြီးထသော တိဘဝပသမံ ကာမရူပ အရူပဟု ဘဝသုံးထပ် ဘုံသုံးရပ်၌ ကိလေသာအပူခပ်သိမ်း အေးငြိမ်းတော်မူပြီးထသော ယမကံ ရေမီးအစုံစုံစသော တန်ခိုးဗျာဒိတ်ကိုလည်း ပြတော်မူပါပေထသော သုခဒံ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သော ချမ်းသာစစ်ကိုလည်း ပေးတော်မူပါပေထသော သရဏံ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ကိုးကွယ်လဲလျောင်း ပုန်းအောင်းမှီခိုရာလည်း ဖြစ်တော်မူပါပေထသော ဇိနံ မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးထသော တံ ဘဂဝန္တံ ဘုန်းတော်အစုံစုံ ဂုဏ်တော်လေးလေးတို့ဖြင့် စုံညီပြည့်ဝတော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို မယံ တရားဟောတရားနာ နှစ်ဖြာကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ပဏမာမိ ပဏမာမ ဘုရားဂုဏ်တော်မှန်ကာမျှော်၍ အင်းစလီယိုကျိုးလက်ဆုံမိုးကာ ရှိခိုးကြောလိုက်ပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Etena tissavasena ဤသို့နှုတ်သံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်စွာဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဂုဏ်တော်စုံစုံကို ဖော်ကျူးဖွင့်ဆိုထားသည် ဒဏ္ဍသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့်ဂါထာကြီးကို ဟုတ်မှန်စွာရွတ်ဆိုပူဇော်လိုက်ရလေသောကြောင့်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါနံ စူးစူးပွင့်ညါ ရှင်တော်ဘုရားတို့၏ အသာဓာရဏ ဂုဏာနုဘဝေန စ ဘယ်နတ်ဘယ်လူဘယ်ဗြဟ္မာတို့နှင့်မျှမသက်ဆိုင်၊ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့နှင့်သာ သက်ဆိုင်တော်မူသော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်များရဲ့ စွမ်းပကာသတ္တိကြောင့်၎င်း၊ အမေဟိ ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သတ္တိံ တူတကွ အမေဟိ သစ္စာဂုဏ်၏ အရှင်အိန္ဒကာလင်္ကာရ ဘိဝန္တဟု နာမသမုတ် ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သတ္တိံ တူတကွ အမကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ အာရက္ခဒေဝတာဟိ ကိုယ်စောင့်နတ် အိမ်စောင့်နတ် ကျောင်းစောင့်နတ် ဆိုင်စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ် မြို့စောင့်နတ် တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် အစရှိကုန်သော စောင့်ရှောက်နတ်ဒေဝပေါင်းတို့နှင့် သတ္တိံ တူတကွ မာတာပိတု အာစရိယ ညာတိမိတ္တသမူဟ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုး မိတ်သင်္ကာ အပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ upāsaka upāsikā ဝါ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ catupaccayadāyaka catupaccayadāyikā ဝါ စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် သာသနာတော်ကြီးကို အကျွန်ုပ်တို့ကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယကာ ဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ dhammasāvaka dhammasāvikā ဝါ အနယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ အလှူရှင်လှူမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ sukhitā ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာခြင်းရှိကြလေကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Ārogyasampannā အနာရောဂါကင်း ကျန်းမာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Dhanasampannā ရွှေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ငွေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ကုန်လုံးကြွယ်ဝချမ်းသာကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Puññasampannā သာသနာပြုနိုင်တဲ့ ဘုံကံလက္ခဏာတို့နှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Yathāsukhaṃ yathāsukhena ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာစွာဖြင့် dīghāyukā သက်ရာကျော်ရှည်ရှည် နေရလေကုန်သည် bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရဂတော်သည် မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Dhammaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရတော်သည် တရားတော်များရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Saṅghaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရတော်သည် သံဃာတော်များရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Mātāpituguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရတော်သည် မိဘနှစ်ပါးရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Ācariyaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရတော်သည် ဆရာသမားများရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ သက်တော်ထင်ရှား ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့ သဏ္ဌာန်မှာ မသိမလိမ္မာခင်က မိုက်မဲစွာ ပြစ်မှားမိခဲ့တဲ့ ကံတွေ ရှိခဲ့ပါကုန်၏။ ထိုကံတို့၏ သတ္တိနှင့် တန်ပြန်မှု ပြစ်တွေ ပျောက်ခြင်းကျိုးငှာ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဆုံးမကို ခံယူလျက် ရှင်တော်မြတ်ဘုရားထံ၌ပင် တပည့်တော်တို့ကို တောင်းပန်ကြောခြင်း အခွင့်ကို ပေးတော်မူပါဘုရား။ တပည့်တော်သည် သံသရာအစမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော အဂ္ဂသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မဟာသာဝကစသော ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မိခင်တို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော ဖခင်တို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော လိမ္မာစေရန် ကျိုးကြောင်းပြ၍ ဆုံးမတတ်သော ဆရာတို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ်၊ ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ်၊ အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော တရားဓမ္မတို့ကို ဟောပြောပြသဆုံးမတတ်သော ဆရာသမားတို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မုတ် စသည်ဖြင့် ပေးကမ်းချီးမြှင့်ထောက်ပံ့ပူသော ကျေးဇူးရှင်တို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော အနန္တောနန္ဒ ဂိုဏ်းငါးပြာတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မြတ်ဘုရား၏ပရိယတ္တိသာသနာ၊ ပฏิပတ်တိသာသနာ၊ ပဋိဝေဓသာသနာတော်ပေါ်၌၎င်း၊ ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့တွင် တစ်ပါးပါးဖြင့် ပြစ်မှားမိခဲ့သည်ရှိသော် ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ တောင်းပန်ပါကုန်၏၊ ဝန်ချပါကုန်၏၊ ကန်တော့ပါကုန်၏၊ အရှင်ဘုရား။ ဤသို့တောင်းပန်ရသော၊ ဝန်ချရသော၊ ကန်တော့ရသော ကောင်းမှုကံစေတနာတို့ကြောင့် အလုံးစုံသော ဘေးရောဂါအန္တရာယ်ပေါင်းတို့မှ ကင်းဝေးပြီးလျှင် မြတ်စွာဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူသော သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ကောင်းစွာသိမြင်၍ နိဗ္ဗာန်သို့ စံဝင်နိုင်သောကိုယ် ဖြစ်ရပါလို၏၊ အရှင်ဘုရား။ လောကီမင်္ဂလာ ဖျားဖျားတို့သည်လည်း စိတ်ကြံတိုင်း တောင့်တတိုင်း လွယ်ကူလျင်မြန်စွာ ပြည့်စုံ၍ နှလုံးစိတ်ဝမ်း အေးချမ်းရပါစေသာ၊ အရှင်ဘုရား။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ နတ်တို့ချစ်ရာဒေသနာခေါ်တဲ့ မဟာသမယသုတ်တော်ကြီး ခုနှစ်သုတ်တော်ကို ပူဇော်ပေးမှာ၊ ချီးမြှောက်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရိုသေစွာဖြင့် နာကြားကြပါကုန်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာ ဤဒေသသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကံ ဆက်ဆက်ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင်တွဋ်ထ ရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန် အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းထိုင်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ်သောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုန်းပန်း ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာဂိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပါရာဒသုရာ၊ ဝိပစိတ္တိသုရာ၊ ရာဟုသုရိန်စသော ဥပါဒကပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်ပေါင်း၊ ဗြဟ္မာပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအတွက် ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာတော်များကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supatiṭṭhito ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sandhaṃ parāmissāmissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tatā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punabareti. Kevalam pubbavaṃsehi တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက် သက်သက်သာ ဂေႇဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavahi ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ကားမဖက် ရဟန္တာကြီး သက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhuhi ငါးရာတန်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parivutto ထက်ဝန်းကျင် ခြံရံအပ်သော jino မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော tattha မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sekke kapilavatthusmiṃ စက္ကတိုင်း ကပိလုပြည်၌ chāyārammaṃ ရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမူလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝံတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်းသော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannisinna အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayo နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် idamhi မည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsavappuvuttihi devehi သုဒ္ဓါဝါစဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယ နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို ဟေး သူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြသကာ ရွတ်ပွားသရဇဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantasaragandhavaṃ kapilamhi vane vasaṃ susunāgapurakkhato mukhadesitā puṇṇame cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmyā paṭhamajānikaṃ dasasaṭṭhibhi vālake nisinne nimite ṭhite rāgī nāsaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vivārakaṃ mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakānañca cūlakaṃ tuvaṭakaṇṭu sattānaṃ purābhīrañca bodhīnaṃ vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassanaṃ nāmakāṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kaṭhaṃ kaḷāriṃ tissa dīpena nesaṃ vitaritopi vā. Tasmābhinavaṭṭhānesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalam bhikkhuhi pubbavaṃsehi satthā jino parivutto sekke kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane samantāto sahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamma sannisinnānaṃ devānaṃ yamadesayi āyudīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ suddhāvāsavappuvuttihi devehi paṭinanditaṃ sabbarogabhayukkhātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso samiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāyya aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamattano ujukaṃ akaṃsu. Sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave satthu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janesabho, āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ yāvabhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, Khiḍḍāparotikā āguṃ, āguṃ manoparotikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယကာ သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယကာ သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက် အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယကာ သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi muniṃ buddhappaññattiṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitataṃ, nikkhaṃ maṅkarāpanujjhagāmi kataṃ bhikkhu sammāso loke paribbājeyya. Yattha maṅgalasamavuttā iti bhagavā uppādatuppinassalakkhaṇassa to maṅgalaṃ dosavipinno samāso loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyattha manussesu dibbesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkamma bhavaṃ samissādhammaṃ samāso loke paribbājeyya. Vipattiṃ katvāna pesuṇāni koṭṭhaṃ karaṇīyaṃ seyya bhikkhu anurodhavirodhavipinno samāso loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya aniṭṭhito kuhiṃsi saṃyojaniyehi vipamutto samāso loke paribbājeyya. Nāso uparisu sārameti ārāṇesu vineyya chandārāgaṃ to aniṭṭhito aniññāṇiyo samāso loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammuṇā ca aviruddho samavirittvā dhammaṃ nibbānaparapipattiyāno samāso loke paribbājeyya. Yo vuṇatimānino nameyya akuddhopi na santiyetha bhikkhu laddhaṃ aparabhojanaṃ nāmise samāso loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippāya virato cetanābandhanā ca bhikkhu to tiṇṇannāgaṭṭhaṅgato visaṃlo samāso loke paribbājeyya. Sārūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathātadiyaṃ viritvā dhammaṃ samāso loke paribbājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samuvhattanti to niraso anatisāno samāso loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabhattaṃ upādivato taṇḍo parinibbuto ṭhitato samāso loke paribbājeyya. Tato sutvā niyamadassī vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ samāso loke paribbājeyya. Taṃ suddhājīno vivattissaro dhammesu vasī pāragū anīso saṅkhāranirodhañāṇakusalo samāso loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappatito aṭṭhacatuddipañño sabbāyatanehi vipamutto samāso loke paribbājeyya. Iññāya varaṃ samissādhammaṃ vivaṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparinaṃ parikkhiṇāno samāso loke paribbājeyya. Atthā hi bhagavā daṭṭhivā etaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanāyogavittivato samāso loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Sammāparibbājanīyasutta desanā karoti ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Sammāparibbājanīyasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibbājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Sammāparibbājanīyasutta desanā karoti ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြားဖြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Sammāparibbājanīyasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibbājanīyasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. Sammāparibbājanīyasutta desanā karoti တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Sammāparibbājanīyasutta ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Kathaṃ dassi kathaṃ sīlo upasanto-ti hussati. Taṃ me Gotamapāpibi phussito uttamaṃ naraṃ vidhātano purāpītā iti bhagavā pubbabandhamanisito vimicce nuppasaṅki yo tassa natthi purakkhattaṃ. Agoddano asanthāsi avigatthi akokuso mandabhāṇi anuṭṭhato savevācāyato muni. nirattati anāgate, atītaṃ nānussochati, vivekantaṃ bhaṇḍesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihāro amaccharī, appagabbho ajiguccho pesuṇiye ca no yutto. Tādiyesu anatthavītimānī ca no yutto, tano ca paṭibhānavā na saddo na virajati. Lābhagamyā na sikkhati alābhe ca na kuppati, aviruddho ca taṇhāyāratesu nānugacchati. Upekkhako tarāsatto na loke miñcati samaṃ, na visesi na nissayo tassa no santi osathaṃ. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito, bhavāya vibhavāya vā taṇhāya ca nāvajjati. Taṃ brūhi upasandothi kāmesu anappakanāṃ, gandhā tassa na vijjanti attariso vissajjikaṃ. Na tassa buddhāpasavo khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati, attāvāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ vijjuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā, taṃ tassa apurakkhataṃ tasmā vāresu nissati. Vītagīro amaccarī na odhesu varate muni, na samesu na omesu kappannesi akappiyo. Yassa loke sukhaṃ natthi assatā ca na socati, dhammesu ca na hessati so ve santothi hosatīti. Puthābhedasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puthābhedasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Puthābhedasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Puthābhedasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puthābhedasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya no rakkhatu. Puthābhedasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Puthābhedasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puthābhedasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. Puthābhedasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Puthābhedasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Kuto pavutthakalahavivādaparidevasokasahamisarā ca, mānātimānā sahapesunā ca kuto pavutthā te tariṃ gahabyūhi. Bhiyapavutthakalahavivādaparidevasokasahamisarā ca, mānātimānā sahapesunā ca misserayuddhakalahavivādā vivādā ca tesu ca pesunāni. Bhiyāsu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chandānidānāni bhiyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chandonu lokasmiṃ kuto nidāno vinissayā cāpi kuto pavutthā, goro mosa vijjassa kataṅkatā ca ye vāpi dhammā samaṇena hotha. Sataṃ asatanti yamāhu loke tamupanissāyapahoti cando. Rūpesu disvā vibhavo bhavaṃ ca vinissayaṃ kubbati candu loke. Goro mosa vijjassa kataṅkatā ca etepi dhammā dvayameva santi. Kataṅkatiñāṇappattayā sekkhe ñatvā pavutthā samaṇena dhammā. Sataṃ asatañca kuto nidānā kismiṃ asante na bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yametamadhaṃ etaṃ me pabrūhi yato nidānaṃ. Phassa nidānaṃ sataṃ asataṃ phassi asante na bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yamedamadhaṃ etaṃ te pabrūhi ito nidānaṃ. Phassonu lokasmiṃ kuto nidāno pariggahā cāpi kuto pavutthā. Kismiṃ asante na mammatamatthi kismiṃ vibhūte na bhussanti phassā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso issa nidānāni pariggahāni. Issāya tantayānaṃ mammatamattirūpe vibudhe na bhussanti bhassaṃ. Kataṃ tame tassa vibhoti rūpaṃ dukkhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibhoti. Etaṃ me pabhīhi yathā vibhoti tañca niyyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī nopi asaññī na vibudhasaññī. Evaṃ tame tassa vibhoti rūpaṃ saññānidhānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ ābhussema akitino iññantaṃ pussama tariṅgavyūhi. Ettāvataggaṇuvaranti heke yakkhassa sudde idha paṇḍitāsi. Purāhu iññampi varanti eto. Ettāvataggampi varanti heke yakkhassa sudde idha paṇḍitāsi. Tesaṃ paneke samayaṃ varanti nupādisese kusalavādānaṃ. Itiñca ñatvā upanissitati ñatvā muni nissiso vimanti. Ñatvā vimutto navivārāmeti bhavābhavāya na sameti tiroti. Kalahavivārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahavivārasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Kalahavivārasuttaṃ desanārosi. ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Kalahavivārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည်။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Kalahavivārasuttaṃ desanārosi. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Kalahavivārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည်။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivārasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. Kalahavivārasuttaṃ desanārosi. တွင်းပအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Kalahavivārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည်။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Sakaṃ sakaṃ diṭṭhiparipasānaṃ vicakkhaṇānaṃ kusalā varanti. Yo evaṃ jānāti saveri dhammaṃ idaṃ paṭigghosamākevalīso. Evamhi viccañca vivareyyanti paro paro akusaloti sāhu. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbevāhime kusalavādānaṃ. Parasase dhammamanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālāsu nihīnapaññā sabbevime diṭṭhiparipasānā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā sansuddhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhi tesampi tathā samattā. Na vāhametaṃ tathiyāni brūmi yamāhu bālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu tissaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu tissaṃ tathiyāni eke tamāhu aññe duṭṭhasamusāti. Evamhi viccañca vivareyyanti kathamā na ekaṃ samaṇā varanti. Ekaṃ hi tissaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivare pajānaṃ. Nānā te tissā nisayaṃ ṭhunanti kathamā na ekaṃ samaṇā varanti. Kathamā nu tissā nivvaranti nānābhavāriyāse kusalavādānaṃ. Tissā nisutā nibbhunti nānā urāhu te takkhamanussaranti. Na heva tissā nibbhunti nānā aññatra saññāya nissāni loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā tissaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate mute vā etesā nissāya vimānadassī. Vinicchayī ṭhatvā pahassamāno bālo paro akusaloti saha. Yeneva bāloti paraṃ dahati tena tumhānaṃ kusaloti saha. Sayamattanāso kusalavādāno aññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matto paripuṇṇamānī. Sayameva samaṃ manasābhisitto diṭṭhi sā tassa tathā samattā. Parasase hi vacasā nihīno tumosā hoti nihīnapañño. Aṭṭhāsi sayaṃ vedagū hoti dhīro, na koci bālo samaṇesu atthi. Aññehito yāpi vadanti dhammaṃ, apparatā suddhimākevalī te. Evampi diṭṭhiyā puriso vadanti, sandiṭṭhirāgena hitepi ratā. Idheva suddhi iti vādayanti, niññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puriso nividdhā, sakkāyane tathā daḷhaṃ varāṇaṃ. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāṇo, kamiṭṭhaphaloti paraṃ daheya. Sayaṃ vā somitakā bhāveyya, paraṃ varaṃ balamasuddhidhammaṃ. Vinicchayī ṭhatvā sayaṃ pamāya, uddhaṃsa lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni, na me dukkaṃ kupati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Culabyūhasutt ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Culavyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culavyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Culavyūhasutt ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Culavyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culavyūhasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. Culavyūhasutt ဒေသနာတော်သည် တွင်းမှ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Culavyūhasutt ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ye keci me diṭṭhipadippasanā, idameva sesāni vivārayanti. Sabbeva te nidamanvānayanti, athopasaṃsampi labhanti tattha. Abbhayhi etaṃ na alaṃ samāya, duve vivārassa phalāni byūmi. Etampi disvā na vivārayetha, khemāpi passaṃ avivārabhūmiṃ. Yā kāci mā sammutiyo puthussa, sabbāva etā na upeti vidvā. Anuppayoso upyaṅgimeyya, diṭṭhe sute khanti pakuppamāno. Tilottama saññamena ujuṭe, vataṃ samādāya upaṭṭhāse. Idheva sikkhimaṭṭhassa, suṭṭhe pubbaṇhitā kusalavaḍḍhanā. Tasesuṭṭho sīlavattatto hoti, paverati kammavirājayitvā. Pajappati paṭṭhiyati ca suṭṭhiṃ, tathāva hīno pavassaṃ gāramaṃ. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ, kammañca savijja na vijjametaṃ. Suṭṭhiṃ asuṭṭhīni appaṭṭhiyā no, virato care santimanuggahāya. Tamupanissāya jigujjitaṃ vā, dvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā, uddhaṃ sarasuddhimanuddhunanti, avetatānāsi bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi yabbidhāni, paveritaṃ vāpi pakappitesu. Sūtupapāṭo hitāyassa, natthi sakkena veriyā kuhiṃ vā yabbi. Yamāhu dhammaṃ brahmani eke, tameva hinanti panāhu aññe. Teso nu vādo katamo imesaṃ, sabbeva ime kusalavaḍḍhanā. Sakeñci dhammaparipuṇṇamāhu, aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evampi vikaccaṃ vivārayanti, sakaṃ sakaṃ sammutimāhu ticcaṃ. Parassa cevampi tena hīno, na koci dhammesu visesi assa. Puthū hi aññassa vadanti dhammaṃ, nihinno sampi daḷhaṃ varāṇaṃ. Saddhammappūjāpi nesaṃ tatheva, yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vārā tatthiyā bhaveyyuṃ, suddhi nesaṃ vijjatameva. Na brāhmaṇassa paraṇīyamatti, dhammesu nisseyya samuggahitaṃ. Tasmā vivārāni upādivato, na hi siddhatto passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ, diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Adakkhise kiñci tumhassa tena, adisitvā aññena vadanti suddhiṃ. Passannato dakkhati nāmarūpaṃ, disvā nava ñassati tānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena duṭṭhiṃ kusalā vadanti. Nivesavārena hi supinayo pakappidaṃ diṭṭhipurakkharaṇo. Yaṃ nisinno tattha subhaṃ vadano duṭṭhiṃ vado tattha tattha tathāto. Nābhyamano gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisāri nāpi ñāṇabandhu. Ñatvā sahaso sammutiyo puthujjanā upekkhati uggaṇhanti maññe. Visesagandhāni munittha loke vivādajātesu nāvagassāri. Santo asantesu upekkhako so anugo uggaṇhanti maññe. Pubbasave hitvā nave akupphaṃ na sannaggho nopi nivesavārī. Sa vipamutto diṭṭhigatehi dhīro na limhati loke anatthagrahi. Sa sabbadhammesu viseniputto yaṅkiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vipamutto na kappiyo nūparato na paṭīyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြားဖြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi taṃ ariyasāvakaṃ vivekaṃ santipaṭisameti. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu anupādiyāno lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ pāpissa saṅghā iti bhagavā mandā asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ijjhataṃ tāsaṃ vinayadharā sato sikkhe. Yaṅkiñci dhammamabhijañña ijjhataṃ athavāpi bahiddhā. Na tena dhammaṃ kubbetha na hi sā nibbutī sataṃ vuttaṃ. Seyyo na tena miññeyya niseyyo athavāpi sarikkho. Phuṭṭho anekarūpehi na tu mānaṃ vikappeyaṃ diṭṭhe. Ijjhata me vūpasame na hi ñāto bhikkhu santimeseyya. Ijjhataṃ vūpasantassa na hi attā kuto nirattā vā. Micce yathā samuddassa ummī no jhāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito nijjassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Ākītiyi vipatacakkhū sakkidhammaṃ pariseyya vinayaṃ. Paṭipadaṃ varehi bhaddante pātimokkhaṃ athavāpi samāriṃ. Cakkhuhi neva lolassa kāmakaṭṭhāya āvaraye so hotaṃ. Raseca nānukiccheyya na ca mamāyetha kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavañca nābhijāpeyya bhiyyavesu ca na saṃvedeyya. Aṇānamattho pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ gahitā na ca parittassetāni ālabhamāno. Jhāyī na paralolassa virame kukkucca nappamiccheyya. Athāsanesu sayanesu appasaṭṭhesu bhikkhu vihareyya. Niddhaṃ na pūlīkareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Dandimāyaṃ hasaṃ khiddaṃ methunaṃ vibhajeyya vibhūsaṃ. Ātappanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vireyya athopi nakkhattaṃ. Viruttañca gabbhakaraṇaṃ ticchikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na bhaṇeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pesuniyañca panuṭṭheyya. Kāyavicaye na tiṭṭheyya upavharaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisaceyya lābhagamyaṃ janaṃ na lāpeyya. Na ca kadiṭṭhaṃ diyā bhikkhu, na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya, pākabhiyaṃ na sikkheyya, kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭheyya, mosavicce na niyyathaṃ, sammajāno ca ṭhāne na keyyaṃ. Atthaṃ jīvitena paññāya, sīlabbatena niññamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vācaṃ, samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ, parusena nena parivācā, na hi santo paṭisenaṃ Etañca dhammamaññāya, vijjinnaṃ bhikkhu sārāsato sikkhi. Santīti nibbutiṃ ñatvā, sāsane gotamassa nappamiccheyya, abhibhūyito nabhibhūto, sikkhi dhammamaṇisiyā mattasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane, appamatto saraṇamajjamanusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. သုတ္တကသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သုတ္တကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သုတ္တကသုတ္တံ မင်္ဂလထာယ နော ရက္ခတု။ သုတ္တကသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သုတ္တကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သုတ္တကသုတ္တံ အန္တရာယ ဝိနောဒနထာယ နော ရက္ခတု။ သုတ္တကသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပါအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သုတ္တကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤအချိန်အခါကာလသမယ၌ နတ်ချစ်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် မိဘနှစ်ပါး မျက်စိရချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ သုံးရပ်သာသနာများ သံဃာချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့ကျောင်းတွင်မှာ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့ရွာတို့ရပ်ကွက်တွင်မှာ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့မြို့တို့မြို့နယ်တွင်မှာ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့တိုင်းတို့ပြည်နယ်တွင်မှာ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့သာသနာတွင်မှာ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့နိုင်ငံတွင်မှာ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ တို့သာသနာတွင်မှာ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယိကာချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ မြင်ရမမြင်ရ နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရံ မေကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေနေနိနေ နတ်တွင်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝစဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှေ့တဝလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆူးချုံအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာစွာဖြင့် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာမများနှင့်တကွ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကား အားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာစွာဖြင့် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်း စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစည်း ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် သာသနာတော်ကြီးကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယကဒါယိကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာစွာဖြင့် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ အနယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ လှူရှင်လှူမ အားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာစွာဖြင့် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖ ဆရာသမားများ ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာများ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးများ စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစည်း ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် ကျွန်ုပ်တို့ကို သာသနာတော်ကြီးကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာမများ အကျွန်ုပ်တို့၏ နယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ ရှိကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ လှူရှင်လှူမပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ အရိယာသူတော်စင်များ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း အကျွန်ုပ်နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင်းပိသဘင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း လောကစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် ဘုရားစေတီစောင့်နတ် သိကြားနတ်မင်း မိုးနတ်မင်း ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေအောင် မျိုးအောင် ဘိုးအောင် ဘွားအောင် ဝေမာနေကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်မျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ဆိုကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā niddukkhā, bhayappattā nibbhayā, sokappattā nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ချွင်းမဲ့ဥစ္စာ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ချွင်းမဲ့ဥစ္စာ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍ နေကြကုန်သော sabbepi ချွင်းမဲ့ဥစ္စာ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လဲဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ရွတ်သရေစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ချွင်းမဲ့ဥစ္စာ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာသောသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟုတ် အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘိုးက တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်ဝန်းလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī ṭhātu sakkhikke. Amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာ ဂုဏ်မြူးသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imassa puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရေစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားဂုဏ်ယူပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတဖန် သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သန္လူ နတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခမည်းတော် လုံးစုံတို့အား samantarama ညီမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခမည်းတော် လုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယုဇန 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ dakkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပုခက် အိုးထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထောင်ဝင်သာဝဲ တည်လှကာ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā maṇi jotiraso yathā. Imasmiṃ divase ဤနေ့ဤရက် ဤအချိန်အခါကာလသမယ၌ amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ iminā puññakammānubhāvena ယနေ့ယခုသုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ ပူဇော်ပွားများနာကြားခဲ့ရသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုကံစေတနာတို့၏ အစွမ်းအာနုဘော်ကြောင့် သာဓုနံ သူတော်ကောင်းတို့၏ katapuññakammānubhāvena ပြုပြုသမျှသော ကုသိုလ်ကောင်းမှုကံစေတနာတို့၏ အစွမ်းအာနုဘော်ကြောင့် tuyhaṃ တုမ္မကံ တရားချစ်ခင်သင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ visesatō အထူးအားဖြင့် amhākaṃ ကျွန်ုပ်နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ ārakkhadevatā hī ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့နှင့် saddhiṃ အတူတကွ bhavābhave ဘဝကြီးငယ်သွဲသွဲတုန်းက ñātisālohitāṃ အမိအဖဆွေမျိုးညတက တော်စပ်ခဲ့ကြကုန်သော mātāpituācariyāñātimittasamūhā ca အမိအဖဆရာသမားဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ mātāpituācariyāñātimittasamūhā ca အမိအဖဆရာသမားဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ upāsaka upāsikānañca ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသားမျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ catupaccayadāyaka catupaccayadāyikānañca ဆွမ်းသင်္ကန်းကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် အကျွန်ုပ်တို့ကို သာသနာတော်ကြီးကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ dāyaka ဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား၎င်း၊ dhammasāvaka dhammasāvikānañca အနယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ လှူရှင်လှူမအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ icchitaṃ ဟိုဒီဒီအလီလီဖြင့် ကြံစည်သမျှ ittha အထွေထွေ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းများစွာသည်၎င်း၊ patthittaṃ မျှော်လင့်တောင့်တလျား အာသ အာရုံလုံးစုံသည်၎င်း၊ khippameva မဆိုင်းမငတ် မကျပ်မကြာ ဆောလျင်စွာသာလျှင် samijjhatu ဇောတိကနှင့် စတိလအသွင် စုံလင်ပြည့်ဖြိုး ရွာသည်မိုးသို့ တက်တိုးကုန်လုံး ပြည့်စုံပါစေသတည်း။ Paṇṇaraso ပဏ္ဏရသီ တိထိ ခါချိန် ပြက္ခဒိန်ရက် လွန်လာတတ်၍ ဝိုင်းစဲပြည့်ဖြိုးသော cando yathā စသောရယုံစံ နဗံရတနာလရင်သာကဲ့သို့၎င်း၊ maṇi jotiraso yathā စ ဝေပုလ္လတောင်ထိပ်၌ရှိသော လိုရာကိုပေးစွမ်းနိုင်သော ဇောတိရသ ပတ္တမြားရတနာကြီးကဲ့သို့၎င်း၊ sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံး အားလုံးကုန်သော saṅkappā စီးပွားချမ်းသာမင်္ဂလာနှင့် ရတနာရွှေငွေ ကျက်သရေတကိုယ်အမျိုးမျိုးတို့သည် saṅkappā ယနေ့မှစလို့မို့ ဘယ်လိုဘေး ဘယ်လိုရန် ဘယ်လိုကပ်ရောဂါ ဘယ်လိုအနှောင့်အယှက်နှင့်မျှ မတွေ့မကြုံမဆုံရသည်ဖြစ်၍ အသက်ရှည်ရှည် ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာဖြင့် စီးပွားဥစ္စာ အသိပညာ အတတ်ပညာတွေလည်း မတောင့်မတ မကြောက်မကျ ပြည့်စုံကြရ၍ ဒီထက်ဒီထက်ပိုပြီးတော့ လှူနိုင်တန်းနိုင် စားနိုင်သောက်နိုင် နေနိုင်ထိုင်နိုင် သာသနာပြုနိုင်လိုတဲ့ အကြံဉာဏ်စီကောင်းမှန်သမျှတို့သည် pūrentu ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Pūrentu ဘုရားကျေးဇူး တရားကျေးဇူး သံဃာကျေးဇူး မိဘဆရာသမားတည်းဟူသော အနန္တောအနန္တဂိုဏ်းငါးပါးတို့ရဲ့ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြောင့် ကြံတိုင်းဖန်တိုင်း စုံဆိုင်းမရှိ စိတ်ဓာတ်ပြည့်မြောက် ရွယ်တိုင်းပေါက်၍ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ရွှင်လန်းစွာဖြင့် တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. ကျေးဇူးတော်ရှင် လယ်တီဆရာတော်ဘုရားကြီး ရေးသားထားတော်မူခဲ့သည့် ဓမ္မပူဇာ မဟာသရဏဂုံတော်ကြီးကို ပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ မဟာသရဏဂုံတော်ကြီးကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် Diṭṭhātu pūjito homi. အရပ်တိုင်းတော်သွားလေသော ပူဇော်ခံရသည်။ Tikkhapañño bhavāmahaṃ. ပညာထက်မြက်ထိုအချက် မပြတ်ရနိုင်သည်။ Sabbe devānuvuttanti. လုံးစုံဒေဝအစဉ်သာ လိုက်ပါရပါသည်။ Amitabhogaṃ labhāmahaṃ. မနှိုင်းယှဉ်အပ်စည်းစိမ်မြတ် မပြတ်ရနိုင်သည်။ Suvaṇṇavaṇṇo sabbattha. ရွှေလိုအစဉ်ဝါဝါဝင်း မယွင်းလှနိုင်သည်။ Paṭikkanto bhavāmahaṃ. တွေ့မြင်တိုင်းပင် ပြုံးငါရွှင် ချစ်ခင်ကြပါသည်။ Mittānaṃ āsaro homi. မိတ်ဆွေအများအား ပစ်မသွား ဝန်းရံရပါသည်။ Yato abbhuggato mamaṃ. ကျော်စောသတင်းထင်ပေါ်ခြင်း မယွင်းရနိုင်သည်။ Iti ဤသို့လျှင် evamādiguṇūpetaṃ ဤသို့စရှိသော ဂုဏ်ထူးဝိသေသတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော mahāsaraṇagamanaṃ မဟာသရဏဂုံတော်ကြီးကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇဲ ပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ Sādhu, sādhu, sādhu. Issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṅgapariyantaṃ issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṅgapariyantaṃ issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṅgapariyantaṃ issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ issataggepanupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ issataggepanupetaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ issataggepanupetaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusaccāparittapariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusaccāparittapariyantā dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusaccāparittapariyantā saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāparittapariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāparittapariyantā dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāparittapariyantā saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccāparittapariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccāparittapariyantā dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccāparittapariyantā saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccāparittapariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccāparittapariyantā dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccapaṭivedhapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccapaṭivedhapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggасaccapaṭivedhapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggасaccapaṭivedhapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatanadukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasadhātudukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasadhātudukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasadhātudukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhudhātudukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhudhātudukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhudhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhādhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhādhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhādhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsa dukkhapaṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa paṭiññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa paṭiññāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa paṭiññāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccapahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccapahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccapahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ anavasesā pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ anavasesā pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ anavasesā pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ apāyabhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anudāgatānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anudāgatānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anudāgatānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukalibhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukalibhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukalibhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukalibhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukalibhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukalibhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāga māna uddhacca avijjānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāga māna uddhacca avijjānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāga māna uddhacca avijjānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavagāmi kammānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavānaṃ anvatītabbā anappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusu maggesu chatāraṃ catuṇṇaṃ āsavānaṃ pahānappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusu maggesu chatāraṃ catuṇṇaṃ āsavānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusu maggesu chatāraṃ catuṇṇaṃ āsavānaṃ pahānappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ oghānaṃ pahānappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ oghānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ oghānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ oghānaṃ pahānappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ yogānaṃ pahānappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ yogānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ yogānaṃ pahānappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ gandhānaṃ pahānappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ gandhānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ gandhānaṃ pahānappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ upādānānaṃ pahānappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ upādānānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuṇṇaṃ upādānānaṃ pahānappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Channaṃ nīvaraṇānaṃ pahānappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Channaṃ nīvaraṇānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Channaṃ nīvaraṇānaṃ pahānappaṭighātaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattānaṃ anusayānaṃ pahānappaṭighātaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattānaṃ anusayānaṃ pahānappaṭighātaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattānaṃ anusayānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanānaṃ saṃyojanānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanānaṃ saṃyojanānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanānaṃ saṃyojanānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanānaṃ kilesānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanānaṃ kilesānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanānaṃ kilesānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhasattataṇhāviccharitānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhasattataṇhāviccharitānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhasattataṇhāviccharitānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyatthakilesasahasānaṃ pahānapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyatthakilesasahasānaṃ pahānapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyatthakilesasahasānaṃ pahānapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppādanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppādanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppādanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya tveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya tveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya tveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāranirodhaviññāṇanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāranirodhaviññāṇanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāranirodhaviññāṇanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇanirodhanāmarūpanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇanirodhanāmarūpanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇanirodhanāmarūpanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpanirodhasaḷāyatananirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpanirodhasaḷāyatananirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpanirodhasaḷāyatananirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatananirodhaphassanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatananirodhaphassanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatananirodhaphassanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassanirodhavedanānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassanirodhavedanānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassanirodhavedanānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanānirodhataṇhānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanānirodhataṇhānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanānirodhataṇhānirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānanirodhabhavanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānanirodhabhavanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānanirodhabhavanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavanirodhajātinirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavanirodhajātinirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavanirodhajātinirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātinirodhajarāmaraṇanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātinirodhajarāmaraṇanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātinirodhajarāmaraṇanirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsanirodha Sacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodhasacchikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodhasacchikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodhasacchikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhāvitaraṇavisuddhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhāvitaraṇavisuddhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhāvitaraṇavisuddhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammajjanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammajjanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammajjanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabbayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabbayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabbayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhiṅgañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhiṅgañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhiṅgañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhayañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Muccitukamaññatāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Muccitukamaññatāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Muccitukamaññatāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārupekkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārupekkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārupekkhāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anulomāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anulomāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anulomāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitānupassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitānupassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitānupassanañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussatipaṭṭhānabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussatipaṭṭhānabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussatipaṭṭhānabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhānabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhānabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhānabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipādabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipādabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipādabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcindriyabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcindriyabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcindriyabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabalabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabalabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabalabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattабojjhaṅgabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattabojjhaṅgabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattabojjhaṅgabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggāṅgabhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggāṅgabhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggāṅgabhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttarañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttarañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttarañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggañāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattiphalasaccikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattiphalasaccikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattiphalasaccikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmiphalasaccikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmiphalasaccikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmiphalasaccikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmiphalasaccikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmiphalasaccikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmiphalasaccikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphalasaccikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphalasaccikaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphalasaccikaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asaṅkhatadhātusaccikaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādigatadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādigatadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Amatadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Amatadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Amatadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tavuparisesa nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tavuparisesa nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tavuparisesa nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anupādisesa nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anupādisesa nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anupādisesa nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tuññata nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tuññata nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tuññata nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animitta nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animitta nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animitta nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animitta nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appanihita nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appanihita nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appanihita nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasamatha nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasamatha nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasamatha nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagga nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagga nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagga nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāgaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāgaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāgaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavattadukkhakkhayaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavattadukkhakkhayaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavattadukkhakkhayaṃ nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavatadukkhakkhayā nibbānadhātu tisaraṇapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mahāsaraṇāgamanaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsaraṇāgamanaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာတရဏဂုံတော် သည် ရောဂါက င်းရှင်း ကျန်းမာခြင်း အကျိုးငှာ မဟာတရဏဂုံကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့ နှင့် တကွ တရား ချစ်ခင် သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာသရဏဂမနံ မင်္ဂလတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာသရဏဂုံသည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာသရဏဂမနံ အန္တရာယဝိနောဒနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာသရဏဂုံသည် တွင်းမှအန္တရာယ်အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤအချိန်ကာလသမယ၌ နတ်တို့ချစ်ရာဒေသနာဖြစ်သောမှာ နတ်တို့ချစ်ရာဒေသနာဖြစ်သော အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤအချိန်ကာလသမယ၌ နတ်ချစ်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်တော်နှင့်တကွ မဟာသရဏဂုံတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြတ်စွာဘုရားလေသောကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပ၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပ၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပ ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာစွာဖြင့် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နန္တကဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နန္တကဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ ယနေ့ယခု နတ်ချစ်ဒေသနာဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်တော်နှင့်တကွ မဟာသရဏဂုံတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်သရေစဲ ပူဇော်ပွားများနာကြားခဲ့ရသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုကံစေတနာတို့၏ အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများအား ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင်းပိတ်သဘင်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နန္တကဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေအောင်မျိုးအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဝေမာနိကာပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ဆိုကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Imasmiṃ divase ဤနေ့ဤရက် ဤအချိန်ကာလသမယ၌ iminā puññakammānubhāvena ယနေ့ယခု မဟာသမယသုတ်တော်နှင့် မဟာသရဏဂုံတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်သရေစဲ ပူဇော်ပွားများနာကြားခဲ့ရသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုကံစေတနာတို့၏ အစွမ်းအာနုဘော်ကြောင့် dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥဒွန်း အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယာမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥဒွန်း အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းခြင်းသည် ယုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်တော် မဟာသရဏဂုံတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်လျက် မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ် ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥဒွန်း အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမအူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စံပယ်မွေးလျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကဓံ အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျင် နှုတ်လျာသံညှိ ပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝယ်ရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāriṭaṃ anumodantu taṃ sabbe medinī ṭhātu sakkhikke. Amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် kāriṭaṃ စေတနာ ဂုဏ်ပြုသရထုဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imassa puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်တော် မဟာသရဏဂုံတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရေစိုက် ပူဇော်ပွားများ နာကြားခြင်းတည်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း လုံးစုံတို့အား samantarāma ညီမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း လုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညားလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပခက် အိုထိတ်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibhūpasamaṃ yamekaṃ sukhaṇaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo bhagavā အရှင်ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် kappasattasahassadhikāni ကမ္ဘာ 1 သိန်း အလွန်ရှိကုန်သော cattāri သင်္ချေ yāni လေးသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး samatittha pāramiyo ca အမျှ 30 သော ပါရမီတော်တို့ကို၎င်း၊ တိတ်သော စရိယာ ရောစ စရိယာသုံးပါးတို့ကို၎င်း၊ ပဉ္စမ ပရိစ္ဆကေစ ဆူညံညံငါးပါးတို့ကို၎င်း၊ ပုရိတွာန မဆုတ်မနစ် ဖြစ်ကျင့်တော်မူခဲ့ခြင်းကြောင့် သမ္မာသမ္ဗောဓိ အရဟတ္တမဂ်ဉာဏ် သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သို့ ဘတ်တော်ဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အရဟံ လွန်ကဲထူးမြတ်သော သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ် မုဒ္ဒိဂုဏ် မုဒ္ဒိညာဏ ဒဿနဂုဏ်တော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသောကြောင့် လူနတ်ဗြဟ္မာလုံးစုံသော သတ္တဝါပေါင်းတို့၏ ပူဇော်ထူးခံယူတော်မူထိုက်ပါပေတတ်သော ဘဟိန္ဒဇယံ အတွင်းပါရန်နှစ်တန်ကိုလည်း အောင်မြင်တော်မူပြီးထသော သုဂတံ ကောင်းသောစကားကိုလည်း မြွက်ဆိုတော်မူပါပေထသော အမိတံ မနိုင်ရှင်နိုင်ကောင်းသော ဒသဗလဉာဏ် စတုဝေသာရိဇဉာဏ် ဣန္ဒြိယပရောပရိယတ္တိဉာဏ် အာသယနုသယဉာဏ်တော်တို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပါပေထသော ဝိရဇံ ရာဂစသာ ကိလေသာမျိုးများ ကင်းဝေးတော်မူပြီးထသော လလိတံ ယောက်ျားမြတ် ယောက်ျားကောင်းတို့၏ 32 ပါးသော လက္ခဏာတော်ကြီး လက္ခဏာတော်ငယ် 80 တို့ဖြင့် တင့်တယ်တော်မူပါပေထသော အတုလံ သီလ သမာဓိ ပညာစသော ဂုဏ်ဝိသေသတို့ဖြင့် လောက၌ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်နှင့်မျှလည်း တူတော်မမူပါပေထသော သရဏံ အကြင်စရဏတို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပြီးထသော တိဘဝုပသမံ ကာမရူပ အရူပဟု ဘဝသုံးထပ် ဘုံသုံးရပ်၌ ကိလေသာအပူ ခပ်သိမ်းအေးငြိမ်းတော်မူပြီးထသော ယမကံ ရေမီးအစုံစုံစသော တန်ခိုးဗျာဒိယာကိုလည်း ပြတော်မူပါပေထသော သုခဒံ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သော ချမ်းသာစစ်ကိုလည်း ပေးတော်မူပါပေထသော သရဏံ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ကိုးကွယ်လင်းလျောင်း ပုံမှီခိုရာလည်း ဖြစ်တော်မူပါပေထသော ဇိနံ မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တံ ဘဂဝန္တံ ဘုန်းတော်အစုံစုံ ဂုဏ်တော်လီလီတို့ဖြင့် စုံညီပြည့်ဝတော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို မယံ တပည့်တော်တို့သည် မယံ ရုပ်နာမ်နှစ်ဖြာ ငါခန္ဓာကို သူငါအတ္တရှာမရသည် ဓာတ်ခဲဓာတ်ရုပ် ကျွန်ုပ်တို့သည် ပဏမာမိ ပဏမာမ ဘုရားဂုဏ်တော်မှန်ငါမျှော်၍ အင်္စလီယိုကျိုးလက်ဆုံမိုးက ရှိခိုးကြောလိုက်ပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား။ ဧတေန သစ္စာဝဇ္ဇေန ဤသို့နှုတ်သံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်စွာဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဂုဏ်တော်စုံစုံကို ဖော်ကျူးဖွင့်ဆိုထားသည် ဒနသိဋ္ဌိ သဗ္ဗသိဋ္ဌိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့်ဂါထာကြီးကို ဟုတ်မှန်စွာ ရွတ်ဆိုပူဇော်လိုက်ရလေသောကြောင့်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါနံ စူးစူးပွင့်ညါ ရှင်တော်ဘုရားတို့၏ အသာဓာရဏ ဂုဏာနုဘဝေနစ ဘယ်နတ်ဘယ်လူဘယ်ဗြဟ္မာတို့နှင့်မျှ မသက်ဆိုင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့နှင့်သာ သက်ဆိုင်တော်မူသော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်များရဲ့ စွမ်းပကားသတ္တိကြောင့်၎င်း၊ အမေယ ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သတ္တိတူတကွ အမကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ ဘဝဘဝေ ဘဝကြီးငယ်သွယ်သွယ်တို့ငါ ညာတိသာလောဟိတံ ဆွေမျိုးသားချင်းတော်စပ်ခဲ့ကြကုန်သော မာတာပိတုအာစရိယ ညာတိမိတ္တသမူဟ အမိအဖဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဥပါဒက ဥပါဒိကဝါ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ စတုပစ္စယဒါယက စတုပစ္စယဒါယိကာဝါ စွမ်းသင်္ကန်းကျောင်းစေပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် သာသနာတော်ကြီးကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ စွမ်းသင်္ကန်းကျောင်းစေပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် အကျွန်ုပ်တို့ကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ ဓမ္မသာဝက ဓမ္မသာဝိကာဝါ အနယ်နယ်ရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် မှုဆောင်ဝေယျာဝစ္စ အလှူရှင်အလှူမပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ သုခိတာ ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာခြင်းရှိကြလေကုန်သည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ အာရောဂ္ဂသမ္ပန္နာသာ အနာရောဂါကင်း ကျန်းမာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ ဓနသမ္ပန္နာသာ ရွှေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ငွေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ဂုဏ်လုံးကြွယ်ဝချမ်းသာကြကုန်သည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ ပုညသမ္ပန္နာသာ သာသနာပြုနိုင်တဲ့ ဘုန်းကံလက္ခဏာတို့နှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း ဝန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Yathā sukhaṃ yathā sukhena ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာစွာဖြင့် dīghāyukā သာ သက်ရာကျော်ရှည်ရှည် နေရလေကုန်သည် bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Paṭṭhānaṃ sammāsaṅkassā saṅkassa dīyarantiyo, rantiyo vā asantā santā saranti thāvare. Thāvare ပျော်မွေ့စံငြိမ်း ရတနာအိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သတ္တဟသီတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလ၌ saṅkassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး vā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭṭhānaṃ အနက်ပုကန် နီးဆုံးပျံသည့် ကမ်းမမြင် ကျယ်ကျမ်းပင်လယ်မှ နုနယ်သူ ဉာဏ်မီသမျှဖြင့် ကြံစည်၍ မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရရာ ပထမတန်း ဣမပဋ္ဌာန် ကျမ်းတော်ကြီးကို sammāsaṅkassā ဂမ္ဘီရ အခက်အခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် dīyarantiyo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်း နေရာတိုင်းမှ အပ်နိုင်လောက်စဖွယ် ရောင်ခြည်တော် ခြောက်သွယ်တို့သည် santarantiyo ကမ္ဘာတန်ဆာ တာရာနေလ ရှိသမျှ ဘုံဘုံ လင်းရောင်စုံတို့ကို အဝဟသန္တာ ပိုးရဲ့မျိုးစုံ နေရောင်ပုံသို့ ပုံဝက်ကွယ် ရှက်စပွဲဟု ပြည့်ရဲ့ပြုကြကုန်လျက် vā ပြည့်ရဲ့ပြုကြလေသယောင်ယောင် saranti နဘံ ထက်ညာ ပျံတတ်ကာနှင့် စက္ကဝါ နရံ ရှပ်ဖြာသန်လျက် အမနံ လူလွန်၍ မြူကွန် စံမဲ့တော်မူကြလေကုန်သည်တကား။ Sādhu, sādhu, sādhu. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti paccayuddeko niṭṭhito. Hetupaccayo hoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo hoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimanā pacchimanā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimanā pacchimanā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimanā pacchimanā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimanā pacchimanā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimanā pacchimanā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimanā pacchimanā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimanā pacchimanā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakasatthamaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniṃ satthamaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimanā pacchimanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimanā pacchimanā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimanā pacchimanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimanā pacchimanā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimanā pacchimanā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimanā pacchimanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimanā pacchimanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yetaṃ yetaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittasantikkā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhuṃ-āyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupabbajampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rattāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā taṃ saṃyogānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ saṃyogānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ saṃyogānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ saṃyogānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyogānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanāpaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhāne kāni jhānasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Magge kāni maggasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikarī nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasaṇāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanicchadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayo hoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Anantanayasamantapaṭṭhānaṃ paccayaniṭṭhita anantanayasamantapaṭṭhaṃ desanā karoti. အားထုတ်ချက်ထားရာ ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော အာမခံ paccayaniṭṭhita anantanayasamantapaṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Anantanayasamantapaṭṭhānaṃ paccayaniṭṭhita anantanayasamantapaṭṭhaṃ desanā karoti. မင်္ဂလတ္ထာယ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ နော အာမခံ paccayaniṭṭhita anantanayasamantapaṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paccayaniṭṭhita anantanayasamantapaṭṭhānaṃ paccayaniṭṭhita anantanayasamantapaṭṭhaṃ desanā karoti. Antarāyavinodanattha တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ နော အာမခံ ပစ္စယနိဒ္ဒေသ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. သမန္တာ မြေမအေးချမ်း ရေသီတာနှင့် ဒီပါလေးကျွန်း မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအသွင်၏ စကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စက္ကဝါဠာသူ ယူဇနာပေါင်း 82,000 နှစ်ပြန်ဆောင်သည့် တောင်စကြဝဠာ ကာယံကျောက်စိုက် ဝန်း၍ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10000 သော လောကဓာတ်တို့၌ vasantā ဒေဝီ တိဂုံ အင်းစုံကြီးမြ နေထိုင်ကြကုန်သော ဒေဝတာ အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် အနတ်နတ်တို့သည် အတ္တရာ ဘုရားဟောပေါ် မေတ္တာသုတ်တော်မြတ် မဟာအာတာဏာတိယသုတ်တော်မြတ် ရွတ်ဖတ်သရေစရာ ဤနေရာဤဌာနသို့ āgacchantu ပေါင်းရုံအမျှ သရပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ မုနိရာဇတာ အရဟန္တာ သာဝကနှင့် ပစ္စေကမုနိ အစရှိသော မုနိတကာတို့ရဲ့ ထိပ်ပံ ရဟန်းတကာတို့ရဲ့ သရဖူ လူတကာတို့ရဲ့ သင်္ချေ နတ်တကာတို့ရဲ့ အဆင့်တန်ဆာ ဗြဟ္မာတကာတို့ရဲ့ ဥဩရှောင် မင်းခေါင်မင်းဖျားက ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သက္ကမောက္ကတံ နတ်ဝိဇယံ ငွေကရနှင့် နေတပံ ရွှေဘုံဇေယခုံသို့ လှုံစေလက်သေးအကျိုးကို ပေးတတ်သော သဒ္ဓမ္မံ သံဝိဇ္ဇမာန သဒ္ဓမ္မနှင့် ပသတ္ထဂုဏ် အင်းစုံညီညွတ် တုလို့အကျော် တရားဒေသနာတော်ကို သုဏန္တု နာကြားလဲကြပါကုန်လော့။ ဘဒ္ဒန္တာ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောကြောင့် ဒေဝာ ဒေဝနာမ ထင်ရှားကြသည် အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ အယံ ကာလော ဤအချိန်ကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ်တာ စောဘုရား၏ ဟောကြားမန့်စွာ ဒေသနာကို သေချာမှတ်သားကာ နာကြားရမည် အချိန်ကာကြီး ဖြစ်ပါပေတော့သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supatiṭṭhito ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sassantaṃ paṭhampi samissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khodhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettāsuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mettāsuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မေတ္တာသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မေတ္တာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. ဘုရားဟောဖော် မဟာအာတာဏာတိယသုတ်တော်ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhassenāya mahatiyā ca gandhabbassenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddhisaṃ yakkhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddhisaṃ āvaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Tepi kho yakkhā appekkhise bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise bhagavatā saddhiṃ sammodheṃsu. Sammodaniyaṃ gāthaṃ dhāraṇīyaṃ vitti dhāretvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise yena bhagavā tena saddhiṃ bhaṇāpetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise nāma guttaṃ sāvetvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Appekkhise tuṇhībhūtā ekamantaṃ niṭṭhitaṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā, appaṭiviratā adinnādānā, appaṭiviratā kāmesu micchācārā, appaṭiviratā musāvādā, appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavato sāvakā araññavanapattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaṭṭhāni appaniggothāni vijanavātāni manussārāhaseyyakāni paṭisallānārāmarūpāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvajjane appasannā, tesaṃ pasādāya uggāhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivasanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissassa namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikitsāpissa namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuccimato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato ukkhiccati suriyo ādiso maṇḍalī mahā, yassa sukkañca manasā saṃveripi nirujjhati, yassa sukkaṭe suriye divasoti pāvussati. Arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disā idhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Ye cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petāna pavassanti pisūna piṭṭhimaṅsikā, pāṇātipātino luddhā corā nikkhantikaṃ janā. Ito ca dakkhiṇā disā idhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānādhipati virūḷho iti nāma so, ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sukkañcati suriyo ādiso maṇḍalī mahā, yassa sukkañca manasā divasopi nirujjhati, yassa sukkaṭe suriye saṃveripi nirujjhati. Arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā idhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāma so, ramati nissaggiyehi nāgeyheva purakkhito. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakuruho mahāneru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavappanti, nāpi niyanti niṅgalā. Akatthapākīmaṃ thāliṃ paribhuñjanti mānusā. Agaṇaṃ adhutaṃ duṭṭhaṃ sudhaṃ, agaṇaṃ adhutaṃ duṭṭhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ. Dunnikkīre phasitavāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiropitvā sabbā disā anupariyayanti pasārā tasā rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsārā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa nagarā āhu antalikkhe samāhitā. Āḍānāṭā kusināṭā parākusināṭā. Nāṭā suriya parākusitā nāṭā. Uttarena Kasivanto janokamaparena ca. Navānudiyo ambara ambaravatiyo. Āḷakamantā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasannoti pāvussati. Pasiesanto pakāsenti tato la tattala tato tala. Ojasi tejasi tato jati. Sūro rājā riṭṭho nemi. Arahantopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti. Vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā payirupā santi tattha nissabbhalā rukkhā. Nānādisāgaṇāyuttā mayūrakuñjābhirūḍhā. Kokilādīhi vakkhuhi cevasīvakā sadiṭṭhā atho uddhava sittakā. Kukkuṭakā kuṭirakā vane puggalāsātakā. Sukkā sālikā sadiṭṭhā dandamānavakā nisa. Sobhati sabbakālaṃ tā kuverā naḷīnesarā. Ito ca uttarā disā iti naṃ ācikkhate jano. Yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati nissaggitehi yakkhehi va purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi puttaṃ disvāna puttaṃ ārissa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiññā namo te purisuttama. Kusalena samāgacchi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ varema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiya rakkhā. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yathā katthaci mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā yakkhaputtako vā yakkhaputtикā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapāriseso vā yakkhapasāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapāriseso vā gandhabbapasāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputtako vā Kumbhaṇḍapoṭṭhikā vā, kumbhaṇḍamahāmatto vā, kumbhaṇḍaparideso vā, kumbhaṇḍapasāro vā, nāgo vā nāgī vā, nāgapoṭṭhako vā, nāgapoṭṭhikā vā, nāgamahāmatto vā, nāgaparideso vā, nāgapasāro vā, paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā, upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā, gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya, gāmesu vā nigamesu vā, sakāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya, āḷakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya, yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā anavassampi naṃ kareyyaṃ, avivasampi. Apisunaṃ mārisā amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā rittaṃ pissa padaṃ sīse nikucceyyaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā sattaddha pissa muttaṃ phāleyyaṃ. Santi hi mārisā amanussā saṇḍā ruddā rabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma hossanti. Seyyathāpi mārisā rañño magarassa vijite mahāsūrā, te neva rañño magarassa āriyanti, na rañño magarassa purisakānaṃ āriyanti, na rañño magarassa purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā mahāsūrā rañño magarassa avaruddhā nāma hossanti. Evameva kho mārisā santi amanussā saṇḍā ruddā rabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma hossanti. Evameva kho mārisā santi amanussā saṇḍā ruddā rabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma hossanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā peyāla, gandhabbo vā gandhabbī vā peyāla, kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā peyāla, nāgo vā nāgī vā nāgapoṭṭhako vā nāgapoṭṭhikā vā, nāgamahāmatto vā nāgaparideso vā nāgapasāro vā, paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā, gaccantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikanditabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇako kalaṭṭhiyo koḷo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, Gopālo Tupparodo ca Hiriniṭṭhisa Mandiyo. Pañcālacando Āḷavako Pajjunno Sumano Sumukho Tarimukho Maṇimānī Varuḍḍhiko Atho Tirindako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ uyyāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiyarakkha bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyarakkhaya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa cānīti mayaṃ mārisā gacchāma. Bahukissa mayaṃ bahukaraṇīyā. Yattadāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraṭṭhahesu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā abhikkāmuṃ bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkāmuṃ bhagavatā saddhiṃ sammodhensu sammodhanīyaṃ gāthaṃ dhāraṇīyaṃ vidhiṃ dhāretvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkāmuṃ yena bhagavā tena sariṃ bhaṇāpetvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkāmuṃ nāmagottaṃ dāvetvā tathevantaraṭṭhahesu. Abhikkāmuṃ tuṇhībhūtā tathevantaraṭṭhahesu. Paṭhamabāṇavāro niṭṭhito. Atha kho bhagavā dasaratthiyā icceyena bhikkhū āmantesi. Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catudisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catudisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catudisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā abhikkāmuṃ maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkāmuṃ mayā saddhiṃ sammodhensu sammodhanīyaṃ gāthaṃ dhāraṇīyaṃ vidhiṃ dhāretvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkāmuṃ yena tena sariṃ bhaṇāpetvā abhikkāmuṃ yena tena sariṃ bhaṇāpetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkāmuṃ nāmagottaṃ dāvetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Abhikkāmuṃ tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave vasano mahārājā maṃ abhivādetvā. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave vasano mahārājā maṃ etadavoca. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannayyeva bhagavato. Taṃ kissa hetu bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratayyeva pāṇātipātā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi bhante bhagavato sāvakā iriyāvanappattāni panthāni senāsanāni paṭisevanti appasaṭṭhāni apaniggoṭṭhāni vijanavāṭāni manussārahasiyakāni paṭisallānārūpāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvajjane appasannā, tesaṃ pasārāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Atthi vā tesiṃ kho ahaṃ bhikkhave tuṇhībhāvena. Atha kho bhikkhave vasūno mahārājā me adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikissāmissa namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, yato uggajjati suriyo āriso maṇḍalimahā, yassa sukhissa mānasā saṃverepi nirujjhati, yassa sugate suriye divasoti pāvussati. Arahato-pi tathāgambhīro samuddo taritodako, evaṃ taṃ tathā jānanti samuddo taritodako. Ito ca purimā disā idhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassino. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭho nāma so, ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasā eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ arissabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajñā, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ varema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavassanti pisūna piṭṭhimantikā. Pāṇātipātino luddhā corā nikkhantike janā. Ito ca dakkhiṇā disā idhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājā yasassino. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so, ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasā eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ arissabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajñā, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ varema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha uggajjati suriyo āriso maṇḍalimahā, yassa sukhissa mānasā divasopi nirujjhati, yassa sugate suriye saṃverepi nirujjhati. Arahatopi tathāgambhīro samuddo taritodako, evaṃ taṃ tathā jānanti samuddo taritodako. Ito ca pacchimā disā idhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati Virūpakkhoti nāma so, ramati nissaggiyehi nāgeheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasā eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ arissabandhūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajñā, namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vadanti. Sutaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ varema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uddhara kuru homa neru sudassano. Manussā tathā jāyanti amamā apariggahā. Na te bijaṃ pavappanti nāpi niyanti niṅgalā. Akkaṭṭhapākīmaṃ sāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aggaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ tanduḷapphalaṃ. Tundikkīre bhajitavāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyāyanti pasārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ divaññānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsārā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tadasā nagarā āhu antalikkhe sumāpitā. Āḍānāṭa kusināṭa parākusināṭa nāṭa suriyā parākusitanāṭa. Uttarena Kasivanto Jaṇogamaparena ca. Navānudiyo ambara ambaravatiyo. Āḷakamantā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārisā mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasunnoti pāvussati. Pasiesanto pakāsenti tatola tattala tatottala. Ojasi tejasi tatojati sūro rājā ariṭṭho nemi. Raṭṭhopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti. Yato meghā pavassanti vassā yato paṭāyanti. Sabbāpi tattha sālavatī nāma. Yattha yakkhā payirupāsanti tattha nissapphalā rukkhā. Nānādisāgaṇāyuttā mayūrakuñjābhirūḍhā. Kokilādī vakkhuhi sevaṃ sevakā sadiṭṭhā aṭṭho uddhava sittakā. Kukkutaka kuṭirakā vane pokkhara sādakā. Sukasālika sadiṭṭha dandamānavakā nisa. Sopate sabbakālaṃ tā kuverā naḷīnesarā. Ito sā uttarā disā iti naṃ āsikkati jano. Yaṃ disaṃ abhipālesi mahārājassa yasassino. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato. Ramati nissaggitehi yakkheyeva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasā eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañcāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ āriyasabhānūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajiñña namo te purisuttama. Kusalena samaggāsi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ nesaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ varema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa katthaci mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiyā rakkhā sukhitā bhavissati, samattā pariyāputtā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhinī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapajāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, Nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nippannaṃ vā upanipecceyya, na meso marissa amanusso labheyya, gāmesu vā nigamesu vā, sakkāraṃ vā garukāraṃ vā, na meso marissa amanusso labheyya, āḷakamandāya nāma rājadhāniyā vutthaṃ vā vāsaṃ vā, na meso marissa amanusso labheyya, yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ apisuṇaṃ marissa amanussaṃ anavassampi naṃ kareyyaṃ, avivassaṃ apisuṇaṃ marissa amanussaṃ. Attā hi paripuṇṇā hi parivāsā hi parivāseyyaṃ, apisuṇaṃ marissa amanussaṃ rittaṃ pissa pattaṃ sīse nikucceyyaṃ, apisuṇaṃ marissa amanussaṃ satthā pissa muttaṃ phāleyyaṃ. Santi marissa amanussā caṇḍaluddhārabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te marissa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma bhavissanti. Seyyathāpi marissa rañño māgadhassa vijite mahāsora, te neva rañño māgadhassa āriyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ āriyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te marissa mahāsora rañño māgadhassa avaruddhā nāma bhavissanti. Evameva kho marissa santi amanussā caṇḍaluddhārabbasā, te neva mahārājānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ āriyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ āriyanti. Te kho te marissa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma bhavissanti. Yo hi koci marissa amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā, gandhabbo vā gandhabbī vā, kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā, nāgo vā nāgī vā, paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhuṇīṃ vā, upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā, gachantaṃ vā upagaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nippannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpitabbaṃ vikkhantitabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇako karadiyo koḷo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo subbarāto ca hiranitti ca mandiyo, pañcarasanto āḷavako pajjunno sumano sumukho, dadimukho maṇimāni varodīgho aṭṭho sirisako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpitabbaṃ vikkhantitabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho marissa āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa ca dāni mayaṃ marissa gacchāma, bahu gacchāmayaṃ bahukaraṇīyāti. Yantadāni tumhe mahārājā kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanamabhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevaṃ tadāgatāyañtu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanā appakiccamanabhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevaṃ tadāgatāyañtu. Appakiccamanā saddhiṃ sammodhentu. Sammodanīyaṃ kaṭhaṃ dhāraṇīyaṃ vītitaritvā tathevaṃ tadāgatāyañtu. Appakiccayena te niñcaliṃ paṇāmetvā tathevaṃ tadāgatāyañtu. Appakiccenāmakuṭaṃ dāvetvā tathevaṃ tadāgatāyañtu. Appakiccetundhibhūtā tathevaṃ tadāgatāyañtu. Ukkanātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Pariyāpuṇātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Atthasañhitā bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Atthasañhitā bhikkhave āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာအာဌာနာတိယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာအာဌာနာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ဆရာချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာအာဌာနာတိယသုတ်တံ မင်္ဂလတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာအာဌာနာတိယသုတ်တော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာအာဌာနာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာအာဌာနာတိယသုတ်တံ အန္တရာယဝိနောဒနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ မဟာအာဌာနာတိယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပါအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာအာဌာနာတိယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ရွတ်သရဲစဲ၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို Sabbe အကြွင်းမဲ့ဥသုံးအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် Anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲနည်းမြှားမဟုအလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန်ကံကံရဲ့အကျိုးကိုယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိပကတိဆင်ပြုပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တမြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင်ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက်စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာလောကရန်အရပ်ရပ်မှဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီပြုပြီးလေပြီမိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Puññabhāgamimaṃ saññaṃ tamaṃ dhāramākāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sagge. Amhe ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူးသရထူးဖြင့်ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သောကို imassa puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကိုရွတ်ဖတ်သရစေ၍မြတ်စွာဘုရားလေးစားကောရောပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း iññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတဖြာသင့်လျော်သောခါ၌ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း sabbe သံလူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်းခမရောက်သောလုံးစုံတို့အား tamaṃ dhārāma ညီမျှရကြစေငှာပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်းခမရောက်သောလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သောထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသောမဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏သက္ခိကေ ကာလရှည်လျားမေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေသက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင်ပခက်အိုထိန်စက်သို့သွက်သွက်လှုပ်ခါထံဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu.